Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onará bekkún bála asó. Alhamdulillah, añára bála así, onorár dua borokote. Aijja de asé añára areggúa sobok loi házir óiyi onorár muúntu. Ibá óilde 2 lombor sobok, 3 lombor part. Tóile iín de asé cúndor gorí asé onará no taniyóre cúru óite céc forzonto cúndor bála gorí forire saibá, honnó hon dóron, hon torika loire ezamate fore zan dan. Taniyóre saidde to onará buzíte ki muckil óibo. Tóile añára asé sai, hotá asé ar no barai, tóile añára cúru gorí sai. Ine 2 lombor sobok, afor, afor loire sain de ya. Iyan lekí óilde mockó. Ma, ma afor ca mock, ka afor théla kó, mockó. Zana, ma, zana mana. Iyan óilde tala mara. Hana mala. Hala rata. Zaga laga. Fara bara. Tóile asé añára abar de asé hé cúndor gorí hé zomatere saiyum. Ma afor ca mock, ka afor théla kó, mockó. Mockó mane óilde azad gorón, tó kuac gorón ere hoó. Yar fore óilde zana mana. Za afor za, za afor za, na afor na, zana. Ma afor ma, na afor na, mana. Zana mana. Tala mara. Ta afor ta, la afor la, tala. Ma afor ma, ra afor ra, mara. Tala mara. Hana mala. Ha afor ha, na afor na, hana. Ma afor ma, la afor la, mala. Hana mala. Hala rata. Ha afor ha, la afor, ha afor ha, la afor la, hala. Ra afor ra, ta afor ta, rata. Hala rata. Zaga laga. Za afor za, ga afor ga, zaga. La afor la, ga afor ga, ga afor ga, laga. Zaga laga. Fara bana. Fa afor fa, ra afor ra, fara. Ba afor ba, na afor na, bana. Fara bana. Tóile abar de asé cúndor gorí hé, moton, hé zeto sai, tóile abar de asé moton cúndor gorí sai. Mockó, zana mana. Zana mana mane hon kessú zanir ki gorón? Manon. Tala mara. Tala mara óile tala mara dibar hoó. Hana mala. Zibá de asé añárar mala asé. Mala hana óile hana mala hoó de diya. Hala rata. Zibá rata gura hala asé, ibáre hoó de hala rata. Zaga laga. Zaga laga hoile mane zaga ókkol ki gore laga, dara zone laga dibare zaga laga buli hoó. Fara bana. Zibá aró moris bara ze fara asé, farare de ki goron? Farare bana dibare de fara bana hoó de diya. Tóile acá gorí onará buzí faijjó, onará cúndor gorí ere kéyal gorí fori saibá buli acá gorí. Cúru óite céc forzonto. Aijja de asé añára sobok eddúr loi ki gorí céc gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.